Pense à bien engager les genoux surtout, hein. Hop, extension, voilà. Donc là, il s'agit de descendre rapidement, hein, donner de la vitesse à la charge. Plus on va monter en charge lourde, plus il faudra donner de la vitesse. Recule un peu la barre, la barre trop près ici. Ah, par là. Ah bah oui, parce que pas dans le champ. Pousse-la par là. Pousse là-bas dans le coin. Encore. Là, c'est bon. Ouais. Alors là, il s'agit de garder bien le dos plat, hein. Faut veiller sur les débutants toujours à ce que le dos soit toujours bien fixé. Plat, la colonne vertébrale droite. Extension. Voilà. Doucement. Bien fixer le dos, hein. Là, hop. Donc là, il manque un tout petit peu d'engagement. Vous voyez, la barre est un peu guidée. Là. Là, on voit bien le dos fixé, une nouvelle fois. Donc le crochetage ne s'effectue pas encore, parce qu'on est encore bien souvent chez les débutants. Ça va venir. Oui, ça va.